Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó mor bái, ki buzódde hoillar bodda, ki buzódde añára social media mazé guzori mori zai farim, mori zai farim diri. Bone bot borar fara ceñçiye no fúnodde dodon ni. Ítara cuni cuni basi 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 ki goródde sese ARSA ore luksan goródde ri. ARSA dahait óilo, kóraf óilo, ham goródde ki ham yián tará soke no der honnó ni. Tará hodina mitin ma hoidin no fúno ni. Bála zon añára dahái do, bála zon faile añára beggúne zuta horí, ítara beggúne zai zuta horí, tará aijja bála manúic ham goródde hín tará soke no der hoile. Ítara honódin ami ham gorí bole, tará amar refugee camp mazé 500 bosór fakka fakka táile, zai no faribo, zai faribo no fare, to tará ki só na? Otodin, tará zetodin ARSA tonzim monti loi no fare, etodin tarár kamiyabi, híyan mazé ya, híyan guribo diya. ARSA tonzim ibáre monti loi, ham ze hono ki gorí no fare, honodin mumkin ai no fariba. Hé duro fakka fakka táko dóre beggún. Ibá Moloi Sodul Amin óggoi, ze Moin óggoi, ibá Moloi yó elom, Moloi sáb furafuri Moloi sáb. Ibá mastor ó, ibá fonná foijjé de manúic, kabel manúic. Ibá kabeliyot, híyan mazé duniyar hotá beggún hoó, ARSA hoó tonzim ibá tar hudú no táke hotá hín hoité. Te endilla óile tará ham keéngorí dec yián loibo de. ARSA tará hóraf fati óiye, tará zehóttu tará zodi zubanoti ARSA hóraf fati, ARSA re kiyé sár no diyo, añára ARSA sára ham goríyum. Hé, hoóre neeliyaré tuáñra goró na ARSA hóraf óile. Te hé, hoói gorí no faille, ARSA re tará gom hoó diyan, hóraf hoó di gom man mundi ai no fare óile, tará ARSA re zodi gom fabito, baijja baijja di lora lora aró tarare zongol gola dilo na ARSA re fati hóraf hóraf hoó aró. Ere ítara asé no ni, dain asé no ni ere. Aijja hé dain ere tái bade ehón tará boro óiye, ere dóñr óiye. Aijja foijjonto tará hone decór bútore gom ham goré, tará soke no der hoór. Gom ham ze gorér, tarare añáráre dahái do, añára tará zuta hoñriyum, hoódde dilla amode no fúno niki? Aijja hé dilla amode ki goijjé, ki no goré, tará beggún zane no ni. Hókkan zubar di tará nelai no fare de kella. Ítarar bútore ki nai de? Mani gairet nai de, ítalla hók hotá gán nelai no fare de, dibo de, hók hotá hoile to more mari felibo, hók hotá hoile more en goribo hoi, e dora dora hami ne gori, ere dora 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 ham gori aró dóñr bonot diya. ARSA r hotá ekkán tarattú nele ne. ARSA e ki ham gore de, ki ham gore de, decán faiyum diya, tará yián no hono ni hotá. Honda ói ham gore diya, tará fura hoi no farile, ítara dóñr ói mori zai faribo de ere, boro ói mori faribo de ere, cuni cuni basi aró talai faribo de ere. Dil Muhammodore fulosora golat di di aró duñri faribo, duñri fakka fakka dola okkol fijetti óibo, e cóitanore muúnti dibo, tará hín gorí faribo de, ar kessú gorí faribo nai ere ar. Tará aijjó uddon bála ham hone gorer, na sara, tará no soke no der hoór. Te endilla óile, ya, aró ze bála ham hone gorer, ya, tuáñra beggún soke no dehóra, te ibáre beggún hórak kor. Ya, añárar decór maze ARSA tonzim ek bála ham gorer, ibáre beggún hórak kor de tolla tará edún cuni cuni komiti bana forer diya. Te ze ARSA ore ze tará mani loito, edún tará de komiti bana no foitto. Hé, yián beggúne gorí ham yián gorí faitto. Yián gorí bóle kiyé toiyar nai. Gorér de híbare hono kiyé razi nai, razi rabbot gorí aró ham gorí aró kiyé razi nai. E refugee re hín ezzon fúddon. E ARSA tonzim ibáre fosón no goré, ARSA ibáre de no fare. Zin dahait asé hínore de no failleyó, de fare fangre sola forer. De fare fangre sola forile hínor bútore hók asé né? Ítar hókkan hók hoi no faille, gomman, micágar micágan hoi no faille, te hín komiti ói, hín moloi ói, hín dola bolot ói, hín zotol loiya moloi ói aró ki faida gán asé yián? Ei, ARSA r fati tuáñra nahók ham goror, yián tarattú hoi fara foribo. Ei, gawa, ARSA r fati tuáñra hók ham no goror, tuáñra hín ki goror hoi tarattú hoi fara foribo ni? Hé? Bútore, bútore uta óile sosora leká leká ar ki tará komiti bonai diri. Ín beggún ARSA r át asé de hétolla tará héngori héngori solot deriya. Zodi hére, zodi ARSA r hotá tará nelai óile, tará komiti hon baji fura zaibo goi, tará ledari fura, ar ARSA fura félaibo de tará hoi fare. Tará yián hoi faille, tará munafiki, hín hoó de munafiki hamiri, hín hoó de munafiki ham. Te hítara koumor ledar bóli ar koumor ki faida gán gorí di faribo ar ki hoó sai? Hé? Ó mor bái, ere ki tuáñra yáte dóijjo, utará yáte dóijjo, tuáñra beggún. Ere Bangladecor firibár mehénnot goródde, utará zongolot mehénnot goródde, beggún neile ar híbare sáat de ar híbare muúnti di beggún neile ham gorí na. Hotá yián tará hoi no farer no ni? Yián hoi no farer mani ki? Sosore nekelat diri. ARSA hórak fati hoór diri tará yián hoi no farer mani. ARSA hórak fati no tará baijja dura dura ero, refugee camp ottú dura durai, zongol golai di félai ero ni, ar, ere ARSA r hudda solai no farer no ni tará. Aijja de ARSA r hudda ere solto, eto dine 2 lak 3 lak fos boni faitto. ARSA r maincé ere mehénnot gorí no farer no ni? ARSA lla mehénot goillé moto dái beggún dóri tarare baijja mari féler. ARSA r fuain zin azi luwai, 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 luwai. Hodin dái faribó, hoi faile moto mari baijja mari féler. Ere ARSA r fuain zedún asé, Bangladecor bútore ARSA re sapot gorí ókkol, híin ó sosai no kar diya. Ekká bóle ekká hoó, ekká bóle ekká hoó bóle, héndilla maincé kamiyabi ói fare né, héndilla manúic boni fare né. Aijjó ken añártú 1 lak fouj boni no fare, hedún manúic híin táiye aró, híin haz zoriya no fare de, e za ura leda, híin zoriya no fare diri. Ham ítara no gorer, ítara no gorer, gorer de ítarare der de no farer, ítarare sa no der óile, héle ítara bal háribo de no ere, bal hári hári bóle talai faribó diri ere. Hé? Ekkán las hotá, ze dur Rohingya koum asé, iín beggún mili aró ARSA hók jomat, ARSA añára beggúne sát der ham gorí zaiyum hoi, e ze etodin hotá yián hoi nelai aró beggúne ARSA tonzimore muúnti di aró ARSA re mani aró ARSA r hotá fúni aró zodi ARSA r fúañti ze etodin dái boni no fare, etodin ere buzí iín 500 bosór no, 1000 bosór iín fakka fakka táibo diya. Ze etodin ARSA re tará beggúne kobul gorí loi no fare. Yá ARSA re kobul gorí loile moto tarare mari féla. Hone mare? ARSA r fati mare. Te tará híyan loi dorolla buli ARSA re gom hoi no farer, horakko hoi ar sosore dhekela gorer. Horakko hoi sosore dhekela hoile híinore añti ledar hoa foribo ne, híinore murubbi hoa foribo ne. Utará de mari felibo, utará de añárattú endilla gora foredde. Hítara mari feli doraibo, dor híyan táile tuáñra hamil no goró, gúne táko na. Hé? Edún ARSA r fuain maillo de, edún ARSA r fuain baijja mari félailo, ziyól gola dilo, suri mari mari félailo, aturali baijja mari félailo, ARSA re fani de ítara tuáñra baijja mari félailo de, uggúa maincór tir ARSA r fuain dún engori tuáñra kela maro de, kengori endilla tuáñra zulum kela goró de, hé abar sa nelai faijje ne. ARSA re maijje mottor beggún kúci, sontrasir fati mari félaiye, hoiyé Abbas uggúa de. Etodin nizam mari táke, mari faijje mottor ARSA r uggúa mari félaiye, ARSA r uggúa mari félaiye. Toi ARSA r mane tarare ki, tarar maa boinore tainne de ne? Sesse ARSA gor diya hole baijja mari félai diya. Toi ARSA gor diya hole baijja mari félai hole, tara ere komiti bani, 90 lak komiti bani faribo deri. Tara ere nize goriya no hole, gor dinore baijja mari félar hole, ítara ARSA re de no fare de marer diri. Toi ARSA re de fare de odun asé de, iín muúnti aito na. E tuáñra barbar mani iín kela mari félor de. Iín ham gorédde de ham, nizor decólla, nizor maa boinolla kún dedde. Tuáñra e fuain iín kela mari aró, hé iín di tarar gaar uzu hon ki zai no fare de kella. Tarar bútore imani kon, imani ki nai de, imanor, iman eddo goi tala, iman hala, imanor jozba nai diya, Allah ham yián gori no fare diya. Te héndilla maincé koumor lidar ói, koumor murubbi ói, koumore ki faida gori di faribo? E fañs zon cuni cuni uiththé de edin cúrur di hoiyé no ni? Yar fañs zon komiti uiththé ya, yar cuni cuni yar tuai tuai aró ARSA r fuain mari unde. Hé, hoi zora tuai tuai tán nai. Hítara amotto ARSA r nam, ARSA r hotá hoi faribo tara ere? Hítara ARSA r hotá hoi no faribo. Yar ARSA r fuain mari unde hone hoiyé de, fañs zon komiti uiththé de, Sodul Aminor fúañti, e teic zon hoiyé de, Rofi Kodi bái hoiyé de. Te manúic ín zodi ledar boni óile koumor, te ítara kengori mumkin zai faribo? Yar ARSA r fuain tuai tuai mari félai, ín de hoi tuáñra tán nai niki? E uriya, uri mottor. Tara komiti ukkol uri mottor hotá yián hoi de no uno. Hé? Ítara uiththé de hér ze dur cetani gorer beggún ARSA re furai fela gorer de. ARSA re kamiyabi fela gorer de no. Dahaitore sát di, dahaitore bol di, ARSA furai zagói. ARSA furai gile tara hom moribo. Tara ki goribo de yián, tara bútore hoi no fare. Hé? Hono mani asé, tuáñra aijja, tuáñrare beggúne buddí tuille, beggúne héng goijjó, héng goijjó. ARSA r fati hóraf diri. Hóraf de ham gorer de honnán, tuáñra soke tara no dehér no ni. Híyan sára añártú dec hone ekká loibar nai no ni. Híyan no goille dec no faiyum de tara dehér no ni. Toóu tara ARSA re muúntu loi no farer. ARSA zuban, ARSA abas kela kúli no farer tara. Kúli no farer de kella. Ín zedún komiti uiththé, zedún komiti ere fakkar, beggún ARSA r bol loi, ARSA r matahátor maze, ARSA r mocora loi hamil beggún ere oddiya. Zodi ni ARSA r matahátor no goille, ar hailla baijja mari félaibo ARSA tuai tuai. Beggún ARSA loi sosara nekelar de ere. Zedún tonzim asé, zedún ere beggún ARSA loi sosara nekelar de, ARSA tonzim uggúa baade. Toi ere Sodul Amin, Fodul Amin ni ere bal háribo de na ere, ene guzori faribo diri. Yar ze ho bosóre tara miting gorer de, ho bosóre komiti banar de, ho bosóre ya 10 bosór fura giyé de. Aró 500 bosór tora taim dilam, tara taim diyo. Sai, dece zok sai. Tuáñrare hone delil di bisar gorí aró. Hé? Tuáñrare hone delil dibo de. Uddir fuain ókkol. Aijjó tuáñra alem ulama ókkole 1 lak fuain banai di no faro. Hé, tuáñrar thíka za fore, tuáñra no zo. Tuáñra hotá hín hoó, fuain de zehénore taza gorí do. Jozbare taza gorí do, há? Gairotoré muúnti aní do. Tuáñr maa boinore zena goijjé bái erekkó, tuáñr maa boinore hári félaiye, tuáñra ere gúm zaitá bane, jihad goron foroz, ARSA goródde yián sóiyi ham, hé tará ere sáat do, héndilla hotá hoiyé mane hoó asé ere. Uggúa moloi hoóil, íbar na ki nam? Iman Corif na Hásan Corif? ARSA goródde hókkor ham. ARSA goijjé dé hé tuáñra 50 bosór ham ín gorí no faro, ARSA miyó, aijja lóti mojbur ói hoór bi, ARSA sáat do monte ARSA fati ói guzorjé dé íbare ki hoiyé? Íbare hári félai bóle tarik diyé, to tui fúrai giyós goi, toré mari félaiye, íba moloi íbare abar tabas gorí giyói. Naki mari félaiye, naki zongolot góille goi, Allahu alom. Ere ARSA abas ze diyé taré mari félan noni tará ere. Te itará ARSA abas no dedde hétolla, tará fañs zon, só zon komiti boniyaré fakke farar diya. Aijja ARSA re sabut goriya tará abas, amfam abas, abas nerale, háilla tará mori giyé tará hoi fare. Te hín niki ledari ham, hín niki doñror ham. Hórak gorí di tará hórak kúa foribó, gom gorí di tará gom kúa foribó. Hórak kúa di tará, hórak gorí di tará dabai aró, gom gorí aró, gom zagat loi za, gom ham gorí tará, sei tará zai aró, miyal diya gorí foribó, sáat diya gorí foribó. Tará hín ekkán goijjé de asé na re? Ar age zigín ARSA fuain asé, hín aijjó zongolot asé deri, noiya fuain hoó giyé de, noiya fuain hoó boinne, zai aró cíki tiki aró onda aiyé, daiba de aró tule gole goi. Enti maincé hóra tera dibo, bútore bútore di fera, di fera, cíkka tikka ói bade ekka addan, tockilot zai aró, ekule cutti dile mottor, ekule ai fai mottor, ARSA fati goli aró, dahañtor git gat táke. Te hén gorí diri ere, sosari nekelat diri. Ere maincé hoóde tuaite hoóde ARSA mazé fuain bicí zar. Bicí golor hoóde hé hoó, hoóde fakka zukka sai, hoóde ARSA ure dai. Ure ekka addan duk tuk faile yó, cuk faile yó, cíki tiki aró, ekule aró, dahañtor fati goli boi táke. Te hén gorí gorí delle fariba niki? Sodul Amin, hé? Sodul Amin no, Laura Amin húddun na de ere hon ekkán goríbar na, hé, ammá fakka fakka táki faribo diya. Siyasi siyar, Bangla siyar, Ziya Rahman baba, Hasina baba, Sheikh mama, hén gorí gorí, kusab boi boi, kusab boi fakka fakka táki faribo diya. Hé? Zetodin e Rohingya koum ibá ARSA re muúnti loi, ARSA re botare muúnti loi, tuáñra beggún goródde nahók ham, ARSA goródde ar sóiyi ham, tuáñra añáráre maille maro, háille háro hoi, zetodin hotá hín hoi, fuaindóre birai, fuaindóre buzai, juan báiyaindóre buzai, zodi zetodin ham hín gorí no fari, etodin hangir talor maze fori fori, zenar talot fori fori, héne táiba de tará, héne táibo diya. Hé? Udir biyakkol okkol hottin. Hoile lamba sura gaile zubanote añára beci guccá ola marinni, añára te hotá hoti de hotá funa zagoi.